Pasiniroha madihamu, dohot damai nasian debata amai, dohot sian anakna, Yesus Kristus Tuhani. Amin. Shalom, horas madihamu amanami, inanami, haha anggi pinaribot, nahinaholongan, di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Mauliate ma di haradion ni rohamuna, lahoma dohoti tangiang dohot pamujion bodarina di borgenon. Di bagasaka porsyaon, sai di pasu-pasu Tuhanima parsaurata rap dohot Tuhani. Bahen hasangapon digowarna nabadiay. Tatangihon mahata ni Tuhani, turpuk si jahaon dihita borgenon. Imana tersurat di Jakobus bidu 4 di ayat 8 sahat rodi ayat 10 pitu. Nama dok songonon. Pajonok hamu matu debata. Dungi pajonohon nama tuhamu. Payas mah tangan muna. Hamu aka pardosa. Jala pabot termarohamuna. Hamu aka nomor 2 roha. Arsakon hamuma jiamuna. Mangangguhi jalatu matangis mahamu. Mubama parekelon muna gabe partangison. Nang halalas ni roha gabe arsak ni roha. Paserep hamu marohamuna maradopon Tuhani. Dungi patiboon nama hamu. Unang mahamu masih pahata-hataan aliyak kadongan. Nama kata-hata jala manguhum-uhumi donganna. Makata-hata jala manguhum-uhumi patik doi. Alay molo diuhup po patiki. Panguhum doho. Dada siula na nidok ni patiki. Sada do si pajongjong patik jala panguhum. Idon na terbahen paluahon dohot mangagohon. Alayho, isedoho, ubahen na diuhumi hodonganmu. Hamu, didok hamudo, sadaryon, manang marsugut, laho mahami, tuhuta adui. Asa disihami, sataon, mertiga-tiga, jala mangomo-omo. Suadong diboto hamu namasa marsugut. Ay ahado hosamuna. Suman mahamu tutimus natarida satokin dungi gabi sohaida adbe. Sikat ni iman yan dohonon muna. Molo nalomo rohani Tuhani. Mangolu mahami, jala bahenon nami maon dohotan. Hape di tengah-tengahon hamudo hata manggang muna. Najahat donasa panengan-engahon si songoni. Atong nauboto mabahen adenggan gabedang diulahon. Namerdo sama ibana disi. Ido sahat ni turpuki.
Martua mana tu mangihon hatani debata. Jala nau piopsa. Amin. Dihamua kadongan tapatuto rumah rohata. Jadupan di debata mertangi yang mahita. Puji-pujian merdongan mauliate ma disobahon rohanami tuadopan wali Tuhan pardenggan basa para si roha doho. Namanotong mga ramoti nasa gulmit ni ngulu-ngulu nami rasi rasa sahat ro di bagasan partikyanon. Marhitisan asidot holong ni rohamdo ubahan na boy do pe hupakilalaho kami jala hujalo hami hangoluanon sahat ro di bagasan partikyanon. Marsangap maholi Tuhan. Hupuji, hupasangap kami magwar mo na sunbadyay. Huhamunati hok kami masude dengan ibasam, dohot asing roham, di pangaramotion mo di ngulu namin, manipat di bagasan sadaryon. Dinasa ulaon namin. Jala di bagasan partikyado dali Tuhan. Dungsun kami. Mangulahon nasa ulaw namin na maragami. Naing mangulon mahami, peak di podoman nami ganup. Ramoti ma pamatang dohot todi nami, di bagasan bergenon. Loas mahami Tuhan, modum dohot sinok si malolong nami. Renges hami modum, mardami sonang roha dohot pikiran nami. Jala hei hami jari marsugut di bagasan hahipason dohot las ni roha. Pasuang nang dohot gogo nami ali Tuhan. Asa tahu kami menguduti nasa udaon nami na maragami diari marsugut. Tuhoma hupasahat kami saluhut ruas ni huriam. Di dia penuaing maringan di bagasa tikyon. Ramoti ma ganup nasida. Namet-met, sekolah minggu, remaja, naposobulung, ama rodi ina petahe. Sudi may di bagas sa panggonggomiyon di tanganmu, ramoti pamatang dohot todin. Sarihon narikot di bagasan gulmit ningoluna. Lehon haringgason marsyajar, ya kaya nakon namin natongon di bagasa pasikolaon. Lehon hapistaran na di Tuhan. Patuduhon na di Tuhan na kaparkarijuan ya kaya nakon nami na macalahi parkarijuan. Lehon naksirokap nito di na mabiyar mida debata dia ka anak dohot boru nami na makasiholi sirokap nito di na Tuhan nami jala debata nami. Nangakarwas ni huriami piale Tuhan natongon marhui-hui hinorhon ni sidabu-dabuon na humurang sayho matuhan na patuduhon dalan. Ukah pali Tuhan pitu harbangan ni patsarian naudi di tonga-tonga ni keluarga nasida. Dia karuas ni hurian matongon di bagasan parsahiton. Sayho mana madaon ni pamatang na di Tuhan. Jalaho manang na mga puli dia karuas ni huriam natongon di bagasan si taonon dohot parukilon. Ato nga di Tuhan. Siya saluhut ulon nami inagabi matat dosa. Urasi kami Tuhan, sesama saluhut dosa nami, asiroham mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami, tangihon tangiang dohot elik-elik nami. Amin. Asing rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsauran ni toti parbadia ma, nama dongani, jala mamasu-masu hamu, saluhutna. Amin. Shalom. Horas.